Saluton ĉu jen ni vodie via dio kaj hodiaŭ mi volas ludi. Fakte mi ne volas, sed mi devas ludi la lastan nokton en kvin noktojn ĉe Freddy's. Do ni komencu la ludon kaj poste ni vidos ĉu vere mi sukcesos. Do fek. Ĉu mi pretas? Eble ne, oh fek, jam komencas. Simple nue kontrolu la koridorojn kaj poste la piratejon. Mi atendas la telefonvokon denove. Kiel la fek estas tio? Verde? Fek! Ĉu la koko jam estas ĉi tie? Ŝi tro rapidas, vere. Oh, fek! Oh, vere, ŝi tro rapide moviĝas. Oh! Ve. Kio estas tio? Ah, vere. Ah, kien iris la koko? Mi ne povas vidi ŝin. Ĉu la pirato? Li jam estas ĉi tie? Kien ili iris? Do la pirato ankoraŭ estas en lia dometo. Do tio estas bona. Sed mi povas aŭdi muzikon. Neniam estas bona afero kiam vi povas aŭdi muzikon, vere. Ankoraŭ estas malbona afero, vere estas malbona afero. No, mi scias, ke vi estas tie. Oh, fek. Oh, ne. Oh, ne. Mi estas je la fino de la nokto, ne mortigu min. Vere. Mi simple volas fini ĉi tiun stultan ludon. Oh, bone, mi havas iom da tempo. Saluton, amiko. Eble ni povas simple sidi kaj diskuti niajn problemojn kiel normalajn homojn kaj poste ni vidos fek fino la nokto, kiel la nokto ne volas finiĝi. Ne, mi ne povas vidi. Fek! Mi komencos la ludon denove. Je la komenco de la kvina nokto. Fek! Mi supozas, ke mi ne povas tiom multe eluzi mian energion pri la podoj. Kaj mi simple devas sidi ĉi tie kaj atendi. Mi povas fari ĉi tion. Estas facile, kiam vi pensas pri ĝi. Mi nur devas kontroli la piratejon kaj ankaŭ la lampojn ĉe la podoj. Ne la lampojn, vi ne devas kontroli la lampojn, sed vi devas uzi la lampojn por vidi ĉu oni estas en la koridoro. Oh, ne. Saluton, amiko. Mi povas aŭdi promenadon, mi volas kontroli la kameraon. Bone, la kokino. Fek! Tro rapide estas tiu urso. Mi povas aŭdi la muzikon.
tie estas la koko, kie estas la pirato, li ankoraŭ estas en lia dometo, lia piratejo. Silentiĝu, stultaj pupoj! Pardonu min se mi ne tro multe parolas, aŭ mi ne parolas sufiĉe multe, ne... Oh, fek! Mi ĵus vidis, ke la vulpo eliris el lia dometo. Oh, fek, mi forgesis... Pardon... Ne estu stulta! Kie estas la pirato, li ankoraŭ estas tie. Estas la tria matene, kaj ŝajnas, ke mi eluzis la plejparton da mia energio. La plejparton da mia energio. Ni komencos denove, mi supozas. Ah, fek. Mi preskaŭ elŝiris mian haron. Kien ili estas? Kien ili iris, mi devas diri. Sed mi ŝanĝis la frazon en la mezo de la frazo, ĉar mi estas tia homo. Mi ofte ŝanĝas frazojn. Fek, mi ne povas paroli! Mi ne povas paroli! Tie estas mia amikino. Mi atendis ŝin, ŝi ofte ŝatas veni kaj fiki min. Kaj kio estas tiu malgranda urso kiu ĵus mortigis min? Ĝi venis el nenie. Do ŝajnas, ke mia lasta strategio, kie mi simple atendas kaj uzas la lampoj ne estas la plej bona strategio. De kie vi venis? Fek, estas nur la tria matene kaj mi aluzis mian energion. Kiel mi povas gajni ĉi tiun ludon? Kiel mi povas venki ĝin? Mi simple ĉiam elspezas mian tutan energion. Bone. Ili ambaŭ estas ĉi tie por fiki min en la pugon. De kie venis tiu urso? Mia koro ankoraŭ batas multe. Mi denove devas fari ĝin. Mi ne scias, kion mi povas fari kontraŭ tiu urso. Ŝajnas, ke li simple venas el nenie. Ĉu li simple eniras la ĉambron, kiam mi ne rigardas lin, aŭ kio? Kion mi povas fari? Kaj li estas la plej malgranda, li aspektas tre bela, fakte, por urso, por pluŝurso. Ankaŭ li volas fiki min. Tie... Kio la fek? Kio? Kio mi povas fari? Mi supozas, ke mi simple sidas ĉi tie kaj atendas. Ĉar jen tio, kion vi devas fari. Verŝajne mi ĵus eluzis grandan parton da mia energio, kaj estas nenio, kion mi povas fari nun. Mi estos mortigita de stulta pluŝurso. Ne. Vi ne povas fiki min. Vi ne povas. Ove. Fek, ne, mi ne aŭskultos. Ne. Rapidiĝu, mortigu min.
dek al vi, Freddy, kai ĉiuj el viaj amikoj. Fakte ĉi tiu ludo ne plu timigas min, ĝi ĝenas min. Ĉi tiu ludo estas la plej ĝena ludo en la tuta mondo. Mi simple volas fini la kvinan nokton. Ĝi ne plu timigas min. Mi ne povas kalkuli kiom da fojoj mi provis venki ĉi tiun nokton. Fek, mi pensas ke mi jam ludis dum pli ol du horoj. Kaj la koko neniam mortigis min. Mi ĉiam povis trovi ŝin antaŭ ŝi povis fari ĝin, sed hazarde ĉifoje mi tro timis Freddy, che fakte mi tutte ne vidi shin. Fek. Salamiko, kiel vi? Do, mi ludis ĉi tiun aĉan ludon dum pli ol du, preskaŭ tri horoj. Kaj ĉiufoje ĝi venkis min. Eble mi eluzis mian tutan energion, aŭ eble mi estis simple mortigita de la stulta Freddy aŭ la koko aŭ iu alia stulta afero, sed la ludo ĉinokte venkis min. Eble mi provas denove post kelkaj tagoj, sed nuntempe mia koro preskaŭ elsaltis el mia brusto kaj prenis siajn sakojn kaj diris al mi: "Fek al vi, Evildea, mi ne plu volas esti en via brusto, ĝi estas teruda. Mi volas foriri, kaj tiam ĝi eliris el la poto." Do, mi supozas, ke ĉi-nokte mi tute ne povas venki la ludon. Pardonu min, sed se vere sufiĉe multe da vi volas, ke mi denove reprovu ĝin, eble mi faros ĝin, ĉar fakte mi estas tute elĉerpita. Do, jen ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, vere, diskonigu ĝin. Mi ĵus mortis dum tri horojn, multfojojn, por vi. Vi povas simple diskonigi ĉi tiun aĉan filmeton, ĉu ne? Diskonigu ĝin! Kaj abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, yes. Fek al vi.